costume for the toss. No. Thibaut estas eta elefanto. Li naskiĝis kun ĵetkubo ligita per ŝnuro al unu el liaj kruroj. Ĉar li deziris labori, li decidis iri viziti la mondon de la granduloj. Longtempe li marŝis kaj fine li alvenis al urbo, kie li unue vidis instruistinon. Ŝi proponis al li viziti sian lernejon, sed li rifuzis, ĉar li jam scias legi kaj skribi, kaj li volis labori. Tute apude, sur benko, sidis viro, kiu havis ruĝan kaskedon, kie estis skribita Radio Feliĉo 102.3 FOMO. La viro proponis al Thibaut labori kun li en radio la morgaŭan matenon. Kompreneble, Thibaut tuj akceptis. Kaj la morgaŭon frumatene Thibaut alvenis kaj eniris la studion. Ruĝa lumo brilas ĉe la pordo, do silentu, elsendo komenciĝas. Estas la sepa matene. Bonvenon ĉe Radio Feliĉo 102.3 FOMO. La radio kiu havas nur unu celon: feliĉigi vin. Hodiaŭ ni havas novulon en la studio. Bonan matenon, mi nomiĝas Thibaut. Thibaut estas elefanto kun ĵetkubo. Kia feliĉo havi lin kun ni ĉe Radio Feliĉo. Lumo de telefono blinkas. Jen nia unua voko. Bonan matenon. Kiu vokas? Mi estas Petro, sed ne estas bona mateno. Mi forgesis. Mi tute forgesis. Do, vi estas en la ĝusta loko. 102.3 FOMO. Nia elefanto feliĉigos vin. Diru al mi kion vi forgesis. Nu, mi promesis al mia edzino fari iom da kaĉo. Karot kaĉon. Kaj ĝi devas esti sur table je tagmezo. Sed mi forgesis. Kion do vi forgesis? Kiom da karotoj por fari karot kaĉon. Mi tute forgesis. Kara Petro, apud mi sidas elefanto preta ĵeti sian kubon. Ĉu vi bonvolas konsenti pri la respondo de la ĵetkubo kaj esti feliĉa? Jes!
Uno, dos, tres. Tres carotoin por preparar la cachon. Plezurege manju. Kai pasigu felicegan tagon. Kai nun iom da muziko. Pech, mi eraris. Jen nova voco. Bonan matenon. Mi estas Anna. Mi ne electis ne successis electi inter Julo kaj Johano. Julo estas bela. Johano estas inteligenta. Mi havas solvon. Mia elefanto ĉesigos viajn zorgojn. Se lia ĵetkubo montros neparan ciferon, Juno estas la amo de via vivo. Se ĝi estos para, longa kaj feliĉa vivo kun Johano atendos vin. Ĉu vi pretas submetiĝi je la destino de la ĵetkubo? Oh, yes! Uno! Johano! Vi mi electis vin! Ah, uno tamen estas geta amamo. Tiel ofte estas. Vi nun scias tion, kion vi volas, kiam tion vi ne plu havas. Do, vi aŭdis parton de libreto por infano. Tiu libreto ekzistas kaj jam ĝi nomiĝas Du fratoj kaj jam estas eldonita france, angle kaj nederlande. Kaj kune kun precipe Laurent ni decidis traduki ĝin en Esperanto. Do ni jam tradukis la unuan ĉapitron, kaj se vi deziras havi pli da precizoj, tiel estas bone. Vi povas peti de Laurent kaj li parolos pri tio.